glah ileumèe tauhid peureulèe, hana glah ileumèe ibadah, ileumèe fikah peureulèe. Tabiarkan aneuk geutanyoe hana ileumèe akhlak, sehingga han sah iman jih, han itu'oh beuribadah dan beuramal, han itu'oh beda haleue ngon hareuem. Óh lheueh nyan akhlak jih brôk. Tabiarkan lagèe nyan sama deungon membiarkan anak jadi penghuni neraka, jeuet keu asoe neuraka. Siap? Siap? Pakon cit uroe nyoe teungoh taseumike keu aneuk salah cara seumike? Mandum ureueng sayang keu aneuk. Mandum sayang kan? Teutapi salah cara sayang. Pakon salah cara sayang? Memang sayang keu aneuk, nyang teungoh geupike, pat iduek aneuk lôn? Peue ipajoh singoh watèe hana lé lôn? Pakriban udép jih inoe lam donya watèe lôn hana lé? Sehingga bermacam cara tausaha demi masa depan udép aneuk, teutapi udép seumeuntara i donya nyoe terlupakan pakriban masa depan aneuk lôn singoh uroe akhirat. Sehingga takalon susah teuh aneuk, hana lapangan keureuja. Tapi hana pernah susah aneuk, hana ileumèe dan hana ibadat, hana diseumbahyang. Mandum sayang, teutapi terlupakan bahwa salah cara sayang keu aneuk. Alangkah bahagia bagi aneuk-aneuk nyang memiliki ureueng chik watèe geusayang keu aneuk beutôi cara geusayang. Pertama, geupastikan jih bèk glap, bèk buta até jih udép lam donya nyoe, yaitu pastikan ileumèe agama nyang neuwarisi lé Rasulullah beuna beuglah. Iman jih beuna lam dada. Ileumèe nyang meunyangkot deungon akhlak, nyang geuistilah lé ulama ileumèe tasawuf, pastikan ukoran peureulèe beuka seuleusai. Soe peurunoe aneuk nyoe? Wajéb geupeurunoe keudroe lé mak lé yah. Droe payah peurunoe maséng-maséng. Gurèe aneuk phon geupeuwajéb lé Allah adalah bapak, ayah, dan ibu.